Npawg Mib tes ne mas tau. Txog niam loj me. Me Fuaj niam. Lub ni yog niam loj me, yog me Fuaj niam. Nrog niam hlob Tsheb Vwj nyob ua ke ib txhis. Nyob ne hab cuag cov Hmoob uas hu mus qhib fim yaus. Tsis tau lais mas xyov paub hu los noj. Nyob nrog yawg lawv ua ke ces yawg cov kwv tij phooj ywg xwb na. Lub ntawd yog lub pom tsis siab, pom txoov siab. Niam loj me os, hnub no yog 31 os, ua yam xeeb ntxwv kuj ua tau. 31 os. Hnub no yog xiab ib los mas, 30 tas xiab ib los mas. Hnub no yog xiab ib os, kuj ho ua tau nqaij tau no, kuj yuav rau coj rau koj haus, yog koj haus yuav pab yus pab yam kuv ces tsis xiam tsiaj tsis xiam tub tsis xiam kiag. Kuv nce toj nqis tau los hlua tsis dawm taw mab tsis dawm tau, kuv npam kwv npam kwv los kwv tau tsawg los twb tau ntau. Ib xyoos kov li kuj yuav npus yuav lais rau koj los. Sib tes no ne. Nyob ni mus ntshe tus hau tias ha, xyov tub hais tias noj 30 mov tias xiab ib thiab xyov. Nyob ni mus ntshe xiab ib thiab 30 los ib hnub hos. Niam loj kuj, me kuj rau coj rau koj haus tas, kuj ho yuav rau nqaij rau no rau koj noj, koj ho yog pab yus pab yam kuv ib tsev leej neeg 30 tus, tsis xiam tsiaj tsis xiam tub tsis xiam kiag. Kuj nce toj nqis tau luag luag tsis dawm tsis hab tsis dawm taw, kuj nquam kwv nquam kwv los.